صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Dan ini para al-mukarramun yang dewek tiang muliakan, kalih dane para asatiz, para alim, para ulama, niniq mamiq, sanak bija, inaq amaq, tuaq saiq, adik kakaq tiang, para santri dan santriwati Pesantren Alam Bustanul Arifin NU Kuang Mayung, hafizakumullahu jami'an. Moga-mogi pelungguh tiang senantiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala puji bagi Allah dan selawat kita haturkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Minggu saq liwat sampun tiang sampeang bahwa cara pelungguh tiang niki yaq bersyukur ke arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala araq telu. Saq pertaman bersyukur isiq lisan pelungguh tiang, paling ndeq tepausin ruan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Saq kedua, lamun tuah sampeang pausin isiq kalimah Alhamdulillahirabbil alamin, mu teimbangi, tepetetuq unin tesenoq leq dalem angen te isiq kalimah alhamdalah endah. Kendeq saq toq lisan te doang, adeq endah toq atin te. Ye caran te bersyukur saq kedua. Caran pelungguh tiang niki saq bersyukur saq ketelun adalah bersyukur isiq pegawean. Lamun temasih iniq tican ruan kesehatan keafiatan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudawaq tengiring laksana karyayang ataupun nyatang ruan kesehatan niki ojok barang-barang saq kena sembahyang, ngaji, sedekah, bezakat, lebih-lebih teq bau karyayang saq teparan aran taek haji niki. Lalu napi unin bahasa lain? Ya, lalu belayar. Ya. Nah, niki cara wujud nyata ngentar rasa syukur masih tekican sehat. Insya Allah, lamun solah toq tegawe kesehatan niki, tebing te, tetep tican ruan kesehatan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun temasih iniq tekican araq rizki, araq kelebihan rizki, tican tembung bangket lueq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekican tekeping lueq, montor lueq, mobil lueq, bale betingkat, senina lueq endah. Nah, niki. Insya Allah, lamun tenyata ngeruan kekayaan niki, harta benda niki, tebagiang, tesedekahang sebagian rizki niki, insya Allah teromboq noh rizki pelungguh tiang niki. Ye makna syukur. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Lamun tao bersyukur jaq teromboq. Laguq syukur ni ndeq cukup siq kena alhamdulillah saq baruqn. Laguq tenyatahang leq toq pegawean te yang pun sempurna saq aran syukur. Ni papah tebing doang dong kena alhamdulillah. Papah tending jaq kepeliten. Mbe langan te bersyukur. Nah, niki. Ni adang mele tebing. Nah, harus tao nyataang ruang kesyukuran pelungguh tiang niki leq dalem pegawean saq bilang jelo. Jari kembali ojok saq baruqn. Kembeq jaq ampoq teberajah pekih. Nah, pekih niki syariat. Nggih. Lamun tarekat, hakikat niki jaq tasawuf tao tebahas. Jari lamun bahasa jamaq pekih niki ye jari bisoq persiq awak kasar. Cara tebisoq nai mene, cara tebisoq popoq kelambi selana, cara tepersiq awak mandi. Nah, niki cara tepersiq awak kasar ta. Nah, lamun tarekat hakikat niki jaq kajian dalem, ie cara bisoq persiq aten ta. Mu adeq saq bersih luah dalem ta, ie mpoq tesuruq ngaji usul, pekih, tasawuf. Adeq nimbang, ni bareh luah doang gagah ganteng. Ndeq bau telanjutang. Jogja dah, apa ni, nenu. Ya, ndeq bau telanjutang, nenu, ya. Luah doang gagah ganteng, laguq dalem jaq ndeq persiq. Berarti ndeq ngaji dalem lamun saq menun. Atau dalem doang bersih, laguq luah njuk perikah. Ya, mele tepersiq doang angen te, laguq mbe tane iniq bersih angen, idap angen te lamun ndeq bersih luah. Tah, side buktiang mangkin, ande side wah nyapu bersih balen te, bersih pakaian te, bersih awak te, maiq idap te. Sekedar tokon doang la ilaha illallah, maiq men bau idap te. Taman ojok dalem angen te. Laguq bareh ndeq teman nyapu, ndeq teman meriap, ndeq teman beronas, ndeq teman mandi. Bas utang lueq malik. Mun mbe tane iniq maiq idap te berate berangen. Nah niki, ie mpoq perlu te berajah pekih cara te bisoq nai, cara te bisoq persiq awak bagian luah. Nah, lamun bersih luah, bersih dalem jaq, insya Allah mauq tepancaran cahayanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun mangkin te ngaji pekih. Telanjutang ya dalam hal sembahyang masih. Anu belo sembahyang niki. Karing-karing 3-4 bulan jaq masih side berajah masalah sembahyang. Nggih. Angkaq ie mpoq tebareng-bareng berajah. Nah, mangkin te berajah terkait tentang hal-hal saq makruh leq dalem sembahyang. Wiq berajah tentang sunnah sendeqman sembahyang, sunnah kenyeke saq sembahyang, mu endah sunnah selepas sembahyang, mu mangkin barang makruh kenyeke saq sembahyang maupun kenyeke saq kariang ruan sembahyang. Makruh tegaweq lamun te yaq gaweq sembahyang. Hal-hal saq makruh tegaweq kenyeke saq sembahyang niki samin hadirin tebagi ojok empat. Pertamanen, saq makruh leq dalem taoq saq sembahyang. Ya. Ande ndeq sembahyang leq taoq makruh. Nah. Saq keduan, makruh leq keadaan pelungguh tiang saq sembahyang. Pertama, taoq saq sembahyang, keduan, pelungguh tiang. Nah niki, saq sembahyang makruh. Nah. Saq ketelunen makruh di dalam perbedaan mengerjakan sunnah. Ya. Saq keempaten makruh leq dalem pegawean sembahyang. Nah niki tebahas mangkin sekeq-sekeq. Makruh leq dalem taoq sembahyang, mbe taoq temakruhang. Pertama, ya, as-salatu fil hammam makruh. Ndeq napa ndeq kanggo ataupun ndeq napa tanjurang laguq makruh te sembahyang, as-salatu fil hammam, makruh te sembahyang leq jeding. Jadi segerah te sembahyang leq jeding ya dah nggih. Nah niki makruh dah. Ande ndeq sembahyang atau ndang kanggo laguq ande ndeq misal piaq lasah to dalem jeding ya to te sembahyang. Nah. Sehingga jeding niki kan barang to bisoq selapuq apaq dan niki nggih makruh. Selanjutnya dah makruh te sembahyang leq deket taoq doro. Nah, deket taoq doro, timpoh-timpoh doro makruh dah. Terus endah makruh te sembahyang leq jalan. Tok tengaq jalan, tok muteng sembahyang. Di maq narang pegawean solah. Nggih. Makruh te endah sembahyang tok dengan saq biasa tukang jagal. Artin dengan biasa tok nggorok sampi. Makruh te sembahyang papah tun. Ya. Soal bareh tun barang-barang saq ngeruh doang. Nah, niki. Terus endah makruh te sembahyang leq atas kubur. Ya, makruh dah. Ndeq napa ndeq kanggo. Dan temakruhan endah sembahyang leq kanisah wal bi'ah. Kanisah niki atau bi'ah niki taoq dengan saq sembahyang, taoq dengan Kristen, Yahudi, kafir Quraisy ibadah. Ya. Araq gereja, araq napi aran, atau ande leq Bali pura taoq te sembahyang. Ya. Toq dengan saq sembah patung eno ndeq sembahyang, makruh hukum teniki. As-salatu fis suq, entan temakruhang endah sembahyang leq toq peken nan. Ya. Toq tengaq peken nan toq sembahyang. Laguq lamun araq musala toq peken nan jaq ndeq makruhang. Maksud ni toq peken nan toq sembahyang. Ya, makruh. Ya. Terus endah toq sembahyang niki, as-salatu, toq makruh niki, as-salatu musawwiyah lil imam fil mauqif. Makruh hukum pelungguh tiang niki sembahyang sejajar beke imam, lurus taoq sembahyang beke imam. Saran jari makmum muri oleq te. Ndeq tekanggo toq deket imam lurus, lebih-lebih ndeq julun te. Nah, laguq andeq te sembahyang lurus beke imam, ndeq masalah, laguq makruh. Nah, yang poq leq muri doang, tak usah lebih pas lamun te sembahyang. Niki kaitan beke taoq. Kaitan beke manusia ne saq sembahyang, temakruhang manusia sembahyang, as-salatu haqinan, ay wa huwa alladhi yudafi'ul baula. Dengan saq sembahyang sambil tahen peneq. Mulai temeneq. Aro, masih juaq abot kiaq ngulu ni, mai ke sembahyang nguni, padahal yang kecerit peneq, balin tahen ni. Ya, makruh te sembahyang. Nggih, aran lamun ndeq mele meneq, aruan meneq. Ya, ndeq saq peneq dik tebareng. Atau makruh te tahen kotoran. Mele tenai. Maraq saq baruq. Sembahyang magrib, mubareh demen sembahyang isaq, nyalah neq bait uduq uni. Tahen nengke tai nen. Maka makruh pelungguh tiang niki sembahyang tahen kotoran. Semenuan juaq tahen erih. Makruh pelungguh tiang niki sembahyang tahen angin. Entut kenan. Ndeq tahen angin lauq niki jaq. Mele ngentut nggih. Makruh hukum pelungguh tiang niki tahen angin. Ya. Ataupun makruh endah as-salatu taiqan lit-ta'ami hadir in wasi'al waktu. Makruh te sembahyang lamun wah mereos ambun pindang, te lapah te. Toq julun dah taoq pindang seno, makanan seno. Ya, empaq panggang toq julun te. Muite lapah, makruh te sembahyang pada waktu eno. Ane araqan te temangan ben julu. Side bekelor bae julu, ya. Bareh ndeq saq kelalah siq ambun. Ie suruq ndeq nyeruput sembahyang. Ie pun temakruhang sembahyang kenyingkan telapah, mu araq atau nimpung manuk. La ilaha illallah. Nah. Ie nanti makruh. Tuan hadir niki. Alhamdulillah. As-salatu ghadban, makruh tendah lamun sembahyang dalam keadaan nyingkat sili. Nane nekah sili beke nak kake. Muye apa naran sembahyang, makruh hukum niki. Bareh wasaq tenang sekediq ate angen. Nah. Soal bareh ndeq keruan angen te bareh sembahyang. Ya. Saq kalau saq sembahyang kalau saq sili kan. Misalne ne, misalne Zohor, kan begaq belo Zohor. Nah, bareh wasaq engkah ide ndeq side sembahyang pas waktu asar ja. Artine ndeq 5 menit, 10 menit julu, ya. Petenangan diri te julu, nggih. Petenangan diri te julu, nah iya, pok te sembahyang. Ndeq mensabareh mo, iya tok tesili kenyingkan saq sembahyang. Atau as-salatu na'isan. Sembahyang kenyingkan saq ngantok. Nah. Makruh hukum pelungguh tiang niki sembahyang kenyingkan tengah ngantok. Sehingga lamun sembahyang niki araqan tengulu bentan. Misalne ne ngantok laloq sementara biasa nisaq, taruan bengulu. Tah ngulu ja insyaallah seger tah. Araq aran tajdidul wudu. Tajdidul wudu niki perbaharui wudu. Walaupun masih araq wudu tah, tesunnahang kanggo te masih perbaharui wudu. Nah, niki. Entan temakruhang endah sembahyang as-salatu fi saubin fihi tasawir. Makruh hukum pelungguh tiang niki sembahyang kadu kelambi saq araq tulisan, araq gambar, ya. Coblos nomor 1 ni nete muri ni. Bareh teserep siq dengan saq oleq muri ne. Ie uni ne baca. Ha, berarti piaq te dengan ndeq husuk. Ai sebenarnya salaq nia saq oleq muri. Seharus entan tanjurang isiq agama, andin sembahyang toq saq sujud nandang. Dendeq tandang bungkak batur. Ya. Nah, niki makruh hukum. Nah. Selanjutnya, makruh hukum pelungguh tiang niki andin ndeq sembahyang saq menyalahi sunnah. Nah, be contoh niki, al-israru wal jahru fi ghairi maudhi'ihima. Bacaan bacaan dengan bacaan keras atau bacaan dengan bacaan saq lirih, ndeq keras, ndeq nia taoq ndeq baca. Maksud contoh maraq niki. Nah, net sembahyang maghrib. Biasa lamun sembahyang maghrib, kodeq atau beleq? Munin baca ayat. Beleq, dimaq saq sembahyang mesaq tinaq. Nggih, ndeq saq serinih berjamaah doang. Nggih. Lamun dengan nina jaq mun araq dengan mama jaq ndeq kanggo, beleq unin. Ya. Boyaq taoq. Nggih. Namun ane sembahyang zohor mu beleq unin baca ayat. Sembahyang maghrib kodeq unin baca ayat. Makruh hukum niki. Seharus sembahyang zohor toq kodean unin te baca ayat, sekewalan bau dengan siq kentok mesaq, sembahyang maghrib jaq adeq saq beleqan bae unin te baca ayat. Nah, niki. Selanjutnya, ilsaqu addaihi bijambihi lidzakari. Makruh hukum bagi dengan mama, dengan mama doang laguq. Andai neq sembahyang niki, napi aran, petempel ke anggota awak leq keng. Entan demen neq rukuk misal, mur perapet te awak nojok keng. Nah, niki makruh hukum. Kurang niki. Assalamualaikum. Nggih. Ketemu ada anu madrasah niki. Nggih, lurus niki ke barat. Bawah jurang, atas jurang lagi niki. Ah, enggak niki, los niki di pelan. Nggih. Sampai araq bareh madrasah anu niki Darul Faizin niki ke. Nah, niki Peda Mukarram sampun berada niki Muntung dah. Nggih. Jari entan tak makruhang endah samin hadirin adalah pesopoq ke anggota awak kenyingkan saq rukuk misal, pedempet engke. Laguq khusus untuk dengan mama. Lamun dengan nina jaq tanjurang niki andai neq rukuk sujud adeq bau rapetan bae. Ya. Jagaq barang, nggih, jagaq barang. Ndeq jaq teriq. Laguq sok-sok wah jagaq, nggih. Nah, niki. Nggih. Selanjut, al-jahru khalfal imam bi ghairi amin. Makruh hukumen lamun te berjamaah, ite jari makmum, imam baca ayat, milun ite endah maca. Nah, seharus lamun imam baca Fatihah tedengah. Pira toq tebaca Fatihah ite? Mangkin juluq kenyingkan saq baca kabiran, doa iftitah, bareng-bareng te juluq maca dalem angen. Nah. Terus, demen kah baca doa iftitah, nah, ie toq baca Fatihah, biasa imam. Nah, kenyingkanan senoq nite ndeq tekanggo maca, dengah imam juluq. Demen tutuq bacaan imam, nah, ie toq tebaca ite Fatihah. Nah, dendeq tebarengan lomba ndait imam baca ayat surat Al-Fatihah. Kecuali amin. Kecuali bacaan amin. Kanggo nembareng. Imam kena amin, ite kena amin. Imam endah dendeq sampai kena waladdallin doang. Harus endah baca amin. Nah, niki. Selanjut, entan tesunahang endah. Nah, niki lueq sebenar niki, nggih. Nah, entan temakruhang endah, mohon maaf. Makruh leq dalem pegawean. Mbe kenan makruh leq dalem pegawean? Contoh. Raf'ul basari ilas sama. Ya. Nyerep nandang atas, langit tandang, sembahyang laguq nongaq, makruh hukum. Ya, nongaq. Maraq saq baruq nandin te sembahyang harus to saq sujud nandang te nanggaq. Ya. Saq kedua, terkait tentang pegawean leq dalem sembahyang, sami hadirin, entan napi aran temakruhang adalah Wad'ul yadi ala khasiratihi. Makruh hukum pelungguh tiang niki sembahyang kolo i malik king dengan betelekah sembahyang. Allahu Akbar. Makruh. Ya. Searan sembahyang, angkat iman ni memang sunnah. Allahu Akbar. Beselekep sunnah. Lagu di masa sunnah, araq ni yang dan gawe, dendeq sampai betelekah. Ya. Sebenarnya ndeq betelekah dan sembahyang, maraq saq baruq ndeq sampai teharomang. Hanya sampai makruh. Nah, lagu beruan saya tantang malaikat. Ya. Betelekah. Ha. Selanjut, mashul jabhatihi wa taswiyatul hasa fi mahalli sujud. Makruh hukum pelungguh tiang niki persik telakar, kenyingkan saq sujud, sementara leq telakar niki araq geres misalnya. Entan saq temakruhang endah kenyingkan saq sembahyang, samin hadirin. Kaitan bekeq pegawean pelungguh tiang niki adalah goap mua mangkin sujud dah. Kebetulan ndeq araq sejadah dah. Mu araq geres nempel leq telakar dah. Ndeq tuah sapu sangkok dah. Mu ie mu tegoap niki, maka hukumnya makruh. Kecuali kenyingkan saq salam niki jaq ndeq temakruhang. Laguq lamun kenyingkan sembahyang jaq makruh. Sehingga lamun anu jaq silaq dah kadu sejadah niki nggih ataupun surban. Jari lamak dah niki. Sehingga makruh tebareh lamun teusap geres. Dait endah temakruhang dah adalah an-naqru fis sujud kal ghurab. Makruh pelungguh tiang niki anden teq sujud maraq entan kedit saq notoq. Contoh. Ya. Demen neq sujud, tek guni langsung telakar. Taoq saq sujud, ibarat mu side demok. Dendeq kuat laloq maraq entan manuk ataupun keliang saq notoq, entan teq sujud. Ading-ading bae. Nah niki. Lah, laguq ading saq bireng telakar, tadi tesaq tekena soleh, misal. Di masa ndeq bireng, kembeq mut sembahyang, ya. Ya. Solahan ruan ndeq bireng, kan? Nggih. Ni dendeq temaraq entan manuk notoq sekali. Sekali njaq sujud laguq tadah kerasan dan pantap telakar. Nah, niki makruh hukum. Makruh. Entan temakruhang endah. Nggih. Al-julus maddan rijlaihi lil kiblati. Ya, tokon pelosor. Ande sembahyang, tu kiblat tandang naen ta. Nah, kecuali lamun sakit jaq niki nggih kanggon ta. Laguq normal ie dan tahiyat. Selanjutnya adalah yang persingkat niki, ya. Al-qiyam ala rijlin wahidin. Ya. Makruh pelungguh tiang niki anden te sembahyang mut nyingkan tenganjeng, nganjeng isiq nae setoeq. Setoeq jaq petaik nggih naen, ya. Maran dengan tempang, ya. Makruh hukum pelungguh tiang niki sembahyang petaik nae setoeq. Atau lasku ahadar rijlaini, ya, ihdar rijlaini bil ukhra lirrajuli. Endah makruh pelungguh tiang niki pedempet naen dah. Ya. Lamun kenyika sembahyang. Ya. Nah, niki makruh. At-tasybik lil asabi. Ya. Dendeq tebayang dendeq sembahyang meni-meni iman dah. Ranggot dah. Ya. Makruh hukum. Ya. Wad'ul yadi ala famihi au anfihi bila hajatin. Makruh pelungguh tiang niki, anden kenyika sembahyang, ya, kolo iman teleq biwih, leq irung, ya, sembahyang kelutik nggih dengen, ya. Sembahyang, ya, kelutik nggih deng gigi. Nah, niki makruh hukum niki nggih, makruh. Dendeq tebae. Nggih. Atau muqaranatul imam fil af'al, endah entan temakruh adalah bareng te gawe pegawean sembahyang beke imam. Sering tiang sampaikan bahwa lamun sembahyang inaq, amaq, dendeq embae kenyingkan saq anden teq sujud, ruku, em bareng beke imam, den kanggo. Makruh hukumen. Searan tejari makmum niki, muri oleq te. Nah, searan jari makmum. Berarti anden imam kena Allahu Akbar, tutuq toq bar. Nah, iya oleh mulai ita kena Allahu Akbar. Anden terukuq Allahu Akbar, demena lurus entar rukuq imam. Nah, iya toq terukuq. Dendeqn imam meq rukuq milu nenia, aroh-aroh neq senjulu imam. Deng kanggo bareng pegawean imam bekeq pegawean makmum, makruh hukum. Sehingga mbe saq ton tutuq bareh bacaan, pegawean imam yang sujud, ento tahiyat dan seterusnya. Nah, iya oleh temulai ita. Nah, niki. Selanjutnya, at-tasa'ub, makruh pelungguh tiang niki endah ngoam. Ngoam munin teh. Ngoam. Ane te ngoam, ane bau siq tandek, ini ki tandek ya wah. Sampai-sampai nyerijit laun biwih teh. Wah, sida ngoam, sida andek ya nyerijit biwih teh. Nih, det bau andek ya. Nah, niki. Mun saq bau tandek jaq silaq dandek ya, nggih. Nggih. Al-isyarah bima yufhamu li ghairi hajatin. Ande sembahyang beng te isyarah ojok dengan tanpa keperluan. Nyingkan sembahyang. Teketuan isiq sebinian atau selakian ta. Mbe jaq taon HP saq baruq nunin ta. Mu tebeng isyarah, ya, sembahyang ta. Ya. Ndeq tejani jok laguq penenteng disiq, nggih. Ya. Ya. Iya kena ndeq teganggu masih. Ndeq beng isyarah maraq niki. Nggih. Ndeq teganggu. Jadi hal-hal maraq niki samin hadirin remeh-temeh laguq mudah-mudahan saq bau gawe dalam irup pelungguh tiang niki saq bilang jelo. Barangkali itu niki nggih, mu maraq biasa senenten man sampai siq Dane Al-Mukarram, Pak Tuan Guru, tengiring nampak kotak amal niki nggih. Mohon Ade Rizky nggih dan Wahyu untuk menjalankan kotak amal. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. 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 وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hadirin jamaah kaum muslimin, jamaah majelis zikir wa ta'lim, khatibul hajat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya setelah ini pengajian insyaallah akan disampaikan oleh Sananda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Supardi Ramli, M.Si. Nggih. Beliau adalah salah satu pengurus ataupun ketua lembaga amil zakat. Dalam bahasa pelungguh tiang, beliau niki ye taoq kepeng. Nggih. Jadi lamun naraq sumbangan-sumbangan khusus dari jamaah, nah beliau jadi anu niki. Jadi tegel, nggih.